Dawno, dawno temu żyło sobie pewne małżeństwo, które bardzo chciało mieć dziecko, ale niestety było to niemożliwe. Pewnego dnia żona poszła do starej czarownicy i powiedziała jej, że chciałaby dziecko. Nie smuć się, moja droga. Tam, gdzie są chęci, jest też sposób. Weź to nasiono, zasadź je w doniczce i czekaj. Zobaczysz, że będziesz zaskoczona. Kobieta była bardzo szczęśliwa. Radośnie podziękowała czarownicy. W zamian za wspaniałą przysługę dała czarownicy pieniądze. Następnie poszła prosto do domu i posadziła nasiono w doniczce. Z wielką cierpliwością wyczekiwała przy doniczce. Po krótkim czasie w doniczce zaczął kwitnąć duży kwiat. Pomyślała wtedy: co za piękny kwiat! I pocałowała nierozłożone jeszcze płatki. Krótko po tym kwiat zaczął się otwierać. W środku siedziało malutkie dziecko. Kobieta bardzo ostrożnie wyciągnęła dziecko i położyła na dłoni. Jesteś taka malusieńka. Dam ci na imię Calineczka. Kobieta zrobiła Calineczce łóżeczko z łupiny orzecha, materac z liścia i kocyk z płatka róży. Calineczka z łatwością przyzwyczaiła się do swojego nowego życia. W nocy spała w swoim łóżeczku, które było zrobione specjalnie dla niej, a podczas dnia bawiła się na stole i śpiewała piosenki. Pewnej nocy, kiedy Calineczka spała, w oknie pojawiła się wstrętna żaba i zobaczyła Calineczkę. Żaba! O, co za malutka, piękna dziewczynka. Będziesz idealną przyjaciółką dla mojego syna. Żaba chwyciła łupinę orzecha i wyskoczyła przez okno tak szybko jak mogła. Niedaleko domu znajdowały się mokradła. To właśnie tam żyła wstrętna żaba i jej syn. Syn wstrętnej żaby był tak samo brzydki jak jego ojciec. Gdy zobaczył małą dziewczynkę, którą przyniósł mu ojciec, zarechotał z całych sił. Żaba, żaba! Przestań hałasować, bo obudzisz dziewczynę. Jeśli się obudzi, to natychmiast stąd ucieknie, żaba. Ojciec i syn postanowili zrobić małej dziewczynce miejsce, w którym będzie mogła zostać. Żabi ojciec wpadł na świetny pomysł. Połóżmy ją na lilii wodnej na rzece. Kiedy będzie otoczona przez wodę, nie będzie mogła uciec, żaba. Żaba wzięła Calineczkę z całym jej łóżeczkiem i położyła na jednej z lilii. Rano Calineczka obudziła się razem z promieniami słońca. Kiedy zobaczyła, że nie jest w domu, a dookoła nie jest woda, zaczęła płakać. Gdzie ja jestem? Tata żaba i jego syn podeszli do Calineczki. To twój nowy przyjaciel. Przygotowywuję dla ciebie świetny nowy dom w głębokich mokradłach. Ojciec i syn wzięli łóżeczko Calineczki i zostawili ją samą na liściu. W tym momencie nieopodal przepływały czerwone rybki i usłyszały słowa wstrętnej żaby. Nie mogły pozwolić na to, by wstrętna żaba unieszczęśliwiła tak wspaniałą dziewczynkę, jaką była Calineczka. Nie martw się, dziewczynko, uratujemy cię! Wszystkie razem zaczęły przegryzać łodygę lilii, na której Calineczka była uwięziona. Aż w końcu ją uwolniły. Lilia zaczęła płynąć z prądem, zabierając Calineczkę w bezpieczne miejsce. Gdy Calineczka płynęła na liściu, wszystkie ptaki przyglądały jej się z podziwem. Ona jest taka piękna i malutka. Płynąc, minęła wielkiego chrabąszcza. Złapał ją tak szybko, jak tylko potrafił i posadził na gałęzi drzewa. Calineczka bardzo się wystraszyła, gdy zorientowała się, że jest na drzewie. Co z ciebie za owad i dlaczego mnie tu przeniosłeś?
Jestem chrobąszczem i nigdy nie widziałem owada takiego jak ty, więc chcę cię pokazać moim przyjaciołom. Nieco później inne chrobąszcze przyleciały zobaczyć calineczkę. Wszystkie chrobąszcze zazdrościły jej piękna, ale nie pokazywały tego. Jesteś zabawnym stworzeniem. Jest koślawa i nawet nie ma skrzydeł. Ale brzydka, z ledwością na nią patrzę. Możesz odejść, kiedy chcesz. Nie chcemy takiego brzydactwa koło nas. Calineczka spędziła całe lato samotnie. Zaspokajała swój głód i pragnienie, pijąc wodę z kwiatów. Czas mijał i zaczęło się robić zimno. Calineczka zaczęła marznąć w swoich letnich ubraniach. Calineczka w oddali zobaczyła pole pokryte słomą. Przebywając długą drogę, calineczka dotarła na pole. Pod słomą odkryła szczurzy domek. Korzystając z okazji, zapukała do drzwi i poprosiła o jedzenie. Serdeczna szczurzyca zaprosiła ją do środka. Gdy weszła do środka, zjadła wszystko, co zaoferowała jej szczurzyca. Gospodyni bardzo polubiła calineczkę. Jeśli codziennie będziesz mi opowiadać jakąś historię, będziesz mogła spędzić tu całą zimę. Calineczka przyjęła ofertę z radością. Dziś odwiedzi mnie sąsiad. Jeśli z nim pójdziesz, będziesz mieć o wiele wygodniej, ale pamiętaj, że ma bardzo słaby wzrok. Opowiadaj mu najlepsze historie, aby cały czas był zajęty. Chwilę później pojawił się Kret z miękkim futerkiem na plecach. Calineczka nie była przekonana do Kreta, ale nie chciała go zawieść, więc zgodziła się zaśpiewać mu piosenkę. Leć, leć, mały robaczku, jutro będzie ślub. Mama kupi ci nowe ubrania i nowy but. Pomimo słabego wzroku, Kret bardzo polubił calineczkę i postanowił zabrać ją do domu. Dotarłem tutaj, kopiąc tunel. Jeśli chcesz, możemy wrócić tą samą drogą i pokażę ci mój dom. Calineczka nie była pewna. Widząc entuzjazm szczurzycy, calineczka zgodziła się. Udało im się dotrzeć. Podczas podróży zobaczyli leżącą jaskółkę ze skrzydłami na boku i schowaną głową. Tego ptaka tu wcześniej nie było. Musiał wpaść przez dziurę. Przypominając sobie śpiewające ptaki w lesie, było jej bardzo przykro, patrząc na jaskółkę w tak złym stanie. Calineczka cofnęła się i pocałowała jaskółkę. To może być jeden z ptaków, który spotkałam latem. Jeśli tak, to bardzo wiele mu zawdzięczam. Chodź, calineczko, czekamy na ciebie! Tej nocy nie mogła zasnąć. Zrobiła nakrycie ze słomy, po czym wróciła do jaskółki i przykryła ją. Zamoczyła liść mięty, którego używała jako kocyka, i położyła na głowie jaskółki. Wracaj do zdrowia, kochany ptaszku. Następnego dnia, gdy calineczka poszła zobaczyć jaskółkę, ta miała otwarte oczy. Nie wiem, jak ci podziękować. Tak mocno się o mnie troszczysz. Dzięki tobie wyzdrowieję bardzo szybko. Kiedy całkiem wyzdrowieję, będę mogła dołączyć do moich przyjaciół w ciepłym kraju. Na dworze jest bardzo zimno. Powinnaś leżeć w cieple i nabierać sił. Po rozmowie calineczka pomogła jaskółce napić się wody z liścia. Potem dowiedziała się, jak jaskółka złamała skrzydło, wpadając w krzaki. Ranna jaskółka nie była tak szybka jak jej przyjaciele. Była zmęczona i zaczęła spadać. W końcu nadeszła wiosna i słońce znów zaczęło świecić nad doliną.
Jaskółka wiedziała, że już czas pożegnać się z Calineczką. Czy chcesz iść ze mną? Bardzo bym chciała, ale mój przyjaciel będzie bardzo smutny, jeśli odejdę. W takim razie żegnaj, Calineczko. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Ze łzami w oczach Calineczka patrzyła na odlatującą jaskółkę. Ze zbliżającym się latem Calineczka zaczęła się martwić. Mamy lato! Kret chciałby cię poślubić. Powinniśmy znaleźć ci piękną suknię. Kiedy nadejdzie zima, zamieszkamy razem pod ziemią, Calineczko. Zanim Calineczka zaczęła swoje podziemne życie, wyszła raz jeszcze, aby zobaczyć promienie słońca. Kiedy już miała wracać, nad jej głową usłyszała ptaka. Kiedy obróciła głowę, zobaczyła swoją ukochaną jaskółkę. Calineczka opowiedziała jaskółce, że jest zmuszona poślubić Kreta i żyć w podziemiach z dala od słońca. Wkrótce nadejdzie zima. Za niedługo polecimy do ciepłych krajów. Proszę, dołącz do nas. Uratowałaś mi życie. Może chociaż tak ci się odwdzięczę. Tym razem Calineczka się zgodziła i poleciały nad lasami, morzami i górami pokrytymi śniegiem. W końcu doleciały do ciepłego kraju. Było tam niesamowicie. Słońce rozświetlało niebo. To mój dom. Wybierz dla siebie najpiękniejszy kwiat. Tu jest tak pięknie. Jaskółka posadziła Calineczkę na pięknym kwiecie. Calineczka była bardzo szczęśliwa. Calineczka była oczarowana pięknem kwiatów. W kwiecie siedział mały mężczyzna z błyszczącymi skrzydłami. Mężczyzna ten był kwiatowym czarodziejem. Każdy kwiat ma swojego czarodzieja. Nie był wyższy od palca, miał błyszczące skrzydła na ramionach, a na głowie mieniła się złota korona. To był pierwszy raz, gdy przystojny czarodziej spotkał piękną dziewczynę w swoim rozmiarze. Jak masz na imię, piękna? Nazywam się Calineczka. Czarodziej zdjął swoją koronę i założył ją Calineczce. Jeśli mnie poślubisz, to zostaniesz królową wszystkich kwiatów i będziesz wieść szczęśliwe życie. Po wszystkich trudach, które musiała przejść, Calineczka bardzo się ucieszyła z oświadczyn przystojnego czarodzieja. Czarodziej złapał Calineczkę za rękę. Nagle na ramionach Calineczki pojawiły się piękne skrzydła. Calineczka została królową wróżek.